Մեծ մամաս ըսաւ պապայիս. «Տղաս, տեսնամ որ էս ձեր չարչարանքները»։ Թոռնիկներուն ալ, երեք եղբայր էինք, ըսաւ. «Մի դներ աս արհեստի մէջ, թող ուրիշ արհեստ սորվին»։ Ես հիմա ուսում չեմ առած ռեստորանի կամ աս իմ արհեստիս մէջ, ես դպրոց չեմ գացած։ Բայց աս experience-ը, որ ես առեր եմ, իմ կեանքի experience-ս իմ պապայիս եւ մեծ հայրիկիս ռեստորանի մէջը, հոն աւելի եփեր եմ։ Կերակուր մը յիշողութիւն է։ Այսինքն հիմա բան մը ուտեստն է, քեզի ուրտեները կը տանէ։ Ճիշդ ես։ Տարիներ առաջ հոտը, միայն հոտը։ Ես, օրինակ, զերդէ մը եթէ եփեն, մէկը եթէ եփէ, ինծի լուր տուր։ Մեծ մօրս կը յիշեմ, զարմանալի։ Անցեալ օր մաման եփեց։ Գալ անգամ կը հրաւիրես։ Կոմենտներուն ետեւէն ես քաջալերուեցայ, շարունակեմ, գետնին տակէն սկսայ յիշողութիւնս, memory-ս սխմեմ, արդեօք ինչ կ'ուտէինք, արդեօք մեծ մաման ինչ կ'ընէր, մաման ինչ կ'ընէր, սկսայ հարցնելու, պատմութիւն ալ կայ ամէն մէկ կերակուրին ետեւը։ Մսա բառը, մսա, ինչ, հիմա արաբներուն քովը ամօթ բառ է։ Ամօթ բառ է։ Ըսեր են արաբները. «Խայո, մենք չենք կրնար կոր հնչել ասիկա։ Փոխեցէք։ Փոխեցէք, ասի մեր բանով ուրիշ իմաստ ունի»։ Ուրեմն հայ եղած է եւ յարմարցուցած են լահմ բաժին։ Նուրի թութուն, նար շարաբը, դպս ռմմենը, փամել մելեյսը, ահա չորս լեզուով, ասիկա ինչու կ'ըսեմ որ, որով միշտ ամէն անգամ իմ վիդեոներս որ պիտի դնեմ, կոմենտ մը կայ, ի՞նչ ըսեր է ատի, ո՞ր մէկ լեզուով էր, հա, նար շարաբ, օր մը եկաւ, ըսաւ, ինչու թուրքերէն կը խօսիս, կոր ըսի, նար շարաբը թուրքերէն չէ, նար շարաբը ըսի պարսկերէն է։ Համոզուած եմ եւ հաւատք ունիմ, ինչպէս որ կ'ըսեն, գործերդ ամէն Աստուծոյ ձեռքը ձգէ, ամէն գործերուդ մէջ Աստուծոյ ձեռքը կը տեսնաս։ Մեր մշակոյթը միշտ պահենք, ամէն արհեստ, ամէն արուեստ, ըլլայ խոհանոցը, ըլլայ ամէն ինչով, ասչափ հայ մնացինք արդէն աշխարհի մէջ։ Ատ ալ պահենք, պահպանենք։ Եկէք անկեղծ խօսենք։ Յարգելի ակնդիրներ, այսօրուայ մեր հաղորդումը «Եկէք անկեղծ խօսենք»-ը Անդրանիկ Քիլիսլեանին հետ էր, յայտնի Աբօ Յակոբ անունով։ Խօսեցանք ճաշի աշխարհի մասին, նաեւ արեւմտահայ մշակոյթը փորձեցինք պատմել Սասունէն մինչեւ Քիլիս, մինչեւ Հալէպ, մինչեւ Երեւան, թէ ինչ ոլորտներէ անցած է համի աշխարհը, եւ այդ բոլորը անշուշտ մաս կը կազմեն մեր արեւմտահայ, նաեւ հայկական ընդհանուր մշակոյթին։ Այս բոլորի մասին Անդրանիկին հետ գացինք։ Յալլա, գնացինք։ Եկէք անկեղծ խօսենք։ Բարի եկած ես, Անդրանիկ։ Բարի տեսանք։ Քեզի ինչպէ՞ս պիտի ներկայացնենք։ Ինձ ամէն մարդ Յակոբ կը կարծէ։ Դուն ես Յակոբը։ Ինձի Յակոբ կ'ըսեն Instagram աս ռիլզերը, վիդեոներուն, կոմենտներուն մէջ ամէնը Յակոբ կը կարծեն։ Եւ ատի անշուշտ կապուած է հօրդ մեծ բրենդին, Աբօ Յակոբ ճաշարանին։ Բայց շատերը Յակոբը, Աբօ Յակոբը չեն, մանաւանդ Հայաստանի մէջ Աբօ Յակոբը չեն գիտեր Աբոյին իմաստը ինչ է, կը կարծեն նորէն անուն մըն է, Աբու Յակոբ։ Ատոր համար ինձի շատերը Յակոբ գիտեն, բայց անունս Անդօ է, Աբօ Յակոբ ճաշարանը։ Թոռնիկներէն մէկ հատն եմ։ Անդրանիկ Անդրանիկ Քիլիսլեան, այո։ Այսօր, Անդրանիկ, քեզի համար ի՞նչ մնաց Հալէպէն, Հալէպի միջավայրէն, մանկութիւն, պատանեկութիւն, յետոյ երիտասարդութիւն, ի՞նչ կը մտաբերես, երբ քեզի Հալէպ ըսենք։ Իմ սերունդիս համար, որ կանք, վայելեր եմ ամէն տարիքները, այսինքն մանկութիւն, պատանեկութիւն, երիտասարդութիւն, ամէն ձեւով վայելեցինք Հալէպը, Հալէպը լաւ եղած ժամանակը։ Բայց հիմա ցաւօք սրտի, այսինքն յիշատակներ, յուշեր շատ կայ, ըլլայ ընտանեկան, ըլլայ գործի առումով, ըլլայ ընկերային, ըլլայ զինուորութիւնը, բանակը, ամուսնանալ, պզտիկներս հոն ծնան։ Այս բոլորը ամէնը վայելեցինք, բայց լաւ օրեր էր։ Գիտես, ձեր տան մէջ ալ, ինչքան գիտեմ, իւրաքանչիւր զաւակ քիչ մը մէկ աչքը հօրը կամ իր հայրական, ըսենք, տան գործին մէջ կ'ըլլայ կամ ներկայութիւն կ'ըլլայ։ Քու հետդ ալ այդպէս եղաւ, որովհետեւ, ինչքան գիտեմ, այլ մասնագիտութիւններ ալ ունեցած ես, այսինքն միայն ճաշ պատրաստելը չէ եղած քու, ըսենք, նախասիրութիւնը։ Ես պզտիկ էի, կ'ուզէի մտնալ, բայց մեծ մամաս չէր ձգեր, որով շատ յոգնեցուցիչ գործ էր ճաշարանի գործը, այսինքն մեծ հայրիկս կար ու հայրս ալ մտաւ նէ, մեծ մամաս ըսաւ պապայիս. «Տղաս, տեսնամ որ էս ձեր չարչարանքները», թոռնիկներուն ալ, երեք եղբայր էինք, ըսաւ. «Մի դներ աս արհեստի մէջ, թող ուրիշ արհեստ սորվին»։ Արդէն Հալէպի մէջ ամէն ամառ, որ արձակուրդ կ'ըլլար դպրոցէն, մեր ծնողները չէին ուզեր փողոց իջնանք, խաղանք ընկերներով, անպայման արհեստի մը կը դնէին։ Թէկուզ պզտիկ, այսինքն, տարիքին։ Բան մըն է, բայց։ Տարի մը մաքինէս, տարի մը օթոյի սաճի, որ կ'ըսեն, դզող փչող, տարի մը, այսինքն, կ'ուզէին արհեստաւոր ելլայ, արդէն վերջը դուն կ'ընտրէր, պզտիկ էինք նէ միշտ բան կ'ընէինք։ Մեր ընկերները կամ ծանօթները կը խաղան, մենք կ'աշխատինք, մենք խաղան, մենք կ'աշխատինք, բայց հիմա մեծնալնէս վերջ զգացինք, որ ինչու այդպէս ըրեր են, ձեռքերնիս հիմա 100% արհեստաւոր չենք, օրինակ, մեքանիկի կամ բանի, բայց գաղափար ունինք ամէն ինչը։ Բայց գիտես, օրինակ, այդ բաները Հայաստանի մէջ ընդունուած չեն, որովհետեւ միջազգային այս երեխաներու ազատութեան դէմ են։ Մենք բոլորովին տարբեր միջավայրի մէջ ապրած ենք։ Եւ կրնայ ըլլալ հիմա ալ, ես ասածս 90-ականներուն է, այսինքն այդ թվականներուն այդպէս էր, ըլլայ լիբանանահայ երիտասարդները, բոլորը ոսկերի սուրիահայ երիտասարդները, այսինքն ամառը պարապի չէին անցներ։ Անպայման արհեստի մը կը դնէին իրենց պապանը, ըսած ոսկերիչ ալ կար, ամէն երիտասարդները։ Հիմա նոր սերունդը չեմ գիտեր, աւելի տեխնոլոգիան փոխուաւ, աւելի տունի մէջը ուրիշ վիճակ մըն է։ Այո, այսինքն ըսածս որ ես ուշ սկսայ աս արհեստին, աս խոհանոցի, մեծ մամաս չէր ուզեր, ինծի դրին արհեստաւորներուն քովը, բայց առտու գործաւոր էի շաբթականով, իրիկունը ռեստորան կու գայի։ Անպայման կ'երթայիր, մէկ հատ մը երթամ տեսնեմ ինչ կ'ըլլայ կոր, ատ ոճով։ Ոչ, երկու գործ կ'աշխատէի։ Կ'աշխատէիր ուղղակի։ Առտու Ի՞նչ կ'ընէիր, մատուցել, հիւրասիրել, ճաշ բերել սեղան։ Միայն կը կենայի մեծ հայրիկիս քովը կամ պապայիս քովը։ Դիտել։ Դիտելով, այսինքն 16-17 տարեկան էի, մենք երկու հատ ռեստորան ունէինք Հալէպ։ Մէկ հատը Խամմարա կ'ըսեն, որ մէյհանէ կ'ըսէին։ Այո, խմարան, այսինքն, գինետուն, գինետուն, որ միայն տղամարդիկ կային հոնտեղ, ընտանիք չէին կար։ Արգիլուած էր, հա։ Տղամարդկանց տեղ էր մեր քովը։ Այդպէս ընդունուած էր։ Մեծ հայրիկս ատ մէկ ճաշարանը, այդպէս ռեստորան, այդպէս էր, այսինքն ես ատ գինետունի մէջ, ատ պզտիկ տարիքիս գինովները տեսնալով, մեր քովը շատ կու գային, բժիշկը կու գար, արհեստաւորը կու գար, քով քովի կը նստէին, ուսուցիչը կու գար, այսինքն խառն վիճակ մըն էր, ամէն խաւէն ես հոնտեղէն տարիքէս աւելի շուտ մեծցայ։ Շատ բան տեսար, շատ բան տեսայ, տարիքէս աւելի շուտ մեծցայ, խոհանոց շատ չէի մտնար, միայն դուրսի, այսինքն ես հիմա ուսում չեմ առած ռեստորանի կամ աս իմ արհեստիս մէջ, ես դպրոց չեմ գացած։ Բայց աս experience-ը, որ ես առեր եմ, իմ կեանքի experience-ս իմ պապայիս եւ մեծ հայրիկիս ռեստորանի մէջը, այսինքն հոն աւելի եփեր եմ։ Անոր համար մա շեֆ բառը, շեֆը միայն եփողը չէ, շեֆը կոնտրոլ պիտի ընէ դուրսը, ներսը, խոհանոցը, ռեսիպին, ճաշը մատուցելը, ասոնք ամէնը արդէն ես այդ տարիքէս ասոնք տիրապետեր էի։ Վերջը, այսինքն բաւական վերջ խոհանոց մտայ։ Եւ ի՞նչ գտար խոհանոցը։ Մա օրէն փորս կը սիրէի։ Մեծ մամայիս, ամէն հալէպահայերուն պէս, մեծ մամայիս ճաշերը արդէն միշտ, հիմա կերակուր մը յիշատակ, այսինքն memory, յիշողութիւն է։ Այսինքն հիմա բան մը ուտես նէ, քեզի ուրդէները կը տանէ։ Ճիշդ ես։ Տարիներ առաջ տեղ մը ասանկ ատ հոտը, միայն հոտը։ Ես օրինակ զերդեմը եթէ եփեն, մէկը եթէ եփէ, ինծի լուր տուր։ Մեծ մօրս կը յիշեմ, զարմանալի։ Անցեալ օր մաման եփեց։ Գալ անգամ կը հրաւիրես։ Չունի մենուիս մէջ, անշուշտ կաթնապուրին պէս բան մըն է, բայց մեղրով։ Մեղր չէ, մենք բան կը դնենք, խաղողի պեքմեզ կ'ըսեն։ Ռուպ, ռուպ, խաղողի ռուպ։ Համով կ'ըլլայ, կամ ալ ինչ էր անունը, մոռցայ։ Բայց ամէն պարագայի քու մենյուիդ մէջ կրնայ ըլլալ յառաջիկային այդ մէկը աւելցնես։ Խոհանոցս պզտիկ է այս ռեստորանի մէջ, այսինքն ամէն լաւութիւն մէկ տեղ չեղաւ։ Ես առաջ ուրիշ հասցէ էի, հոն աւելի մեծ էր խոհանոցը, հոն ալ քիչ մը հեռու էր կեդրոնէն։ Երբ որ հոս տեղափոխուեցայ Պուշկին 44, լաւ է, թաղը, կեդրոնը, մէկ թերութիւն մը կայ, որ խոհանոցս պզտիկ է։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Իսկ այս ճաշերուն մէջ, որ քիչ առաջ կը խօսէիր մեծ մօրդ մասին, շատ գեղեցիկ նկարագրեցիր, ճաշեր կա՞ն, որ յատուկ մեծ մօրդ յիշատակին դրած ես, այդ ըսենք, մենյուի մէջ եղած է այդպիսի բան, կամ ընդհանուր, ինչ որ ըսենք, արեւմտահայ կամ հալէպահայ մեր խոհանոցն է, որ կը ներկայացնես։ Հիմա իմ ռեստորանիս մէջը աւելի սուրիական, լիբանանեան նախուտեստները, զակուսկիները, մեզաները, որ կ'ըսենք, ատանկ բաներ կան, այսինքն ռեստորանի style է։ Կերակուր, այսինքն մեծ, մեծ ճաշ, ճաշ չունիմ։ Չունիք։ Ճաշ չունիմ։ Այսինքն, որ վիդեոները, որ հիմա ես կ'ընեմ, շատ բաներ կայ, որ ես ռեստորանս չունիմ, բայց կ'ուզեմ վերյիշեցնել մեր հին ճաշերը, արդէն կոմենտները միշտ կու գան, գրուեր է կոմենտներու մէջ, մեզի կը յիշեցնես մեր մանկութիւնը, շնորհակալութիւն, ասի, իրենց կոմենտներուն ետեւէն ես քաջալերուեցայ շարունակեմ, գետնին տակէն սկսայ յիշողութիւնս, memory-ս սխմեմ, արդեօք ինչ կ'ուտէինք, արդեօք մեզ մաման ինչ կ'ընէր, մամա ինչ կ'ընէր, սկսայ հարցնելու, եւ ամէն ինչին վեր, եւ պատմութիւն ալ կայ ամէն մէկ կերակուրին ետեւը։ Պատմութիւնն ալ գիտեմ, բայց մոռցեր էի, օրինակ, ետ կը վերյիշեցնեն, փառք Աստուծոյ, մաման, պապան ողջ են, դեռ իրենք գիտեն շատ մը կերակուրներու պատմութիւնները, ասիկա ինչպէս է, ատ ինչպէս է, ատ ինչպէս է, ատոր հիման վրայ կը քալենք։ Անդրանիկ կամ Աբու։ Աբու Յակոբ։ Չէ, ձեր զաւակին անունը ի՞նչ է։ Ես տղայ ունենամ նէ, Յակոբ պիտի դնեմ automatically, որովհետեւ ես արդէն ծնայ չծնայ Աբու Յակոբ եմ։ Շատ լաւ, գիտես, արաբները շատ գեղեցիկ կը բնութագրեն, եւ արաբերէնով պիտի ըսեմ, կը թարգմանենք անշուշտ, կ'ըսեմ, որ الأكل نفس։ Նեֆես։ Այո, շունչ է։ Շունչ է։ Դուն կը հաւատա՞ս ատոր, այսինքն, ուտելիքը միայն գիտութիւն չէ, կրնաս շատ բան գիտնալ, որ կարմիր բիբերը ասքան պիտի գործածես, սեւ կծուն ասքան, կամ քիմիոնը շատ պիտի չըլլայ, կամ սումա, բայց ի վերջոյ այս բոլորը քու ձեռքերէդ է, որ պիտի գան, չէ՞, դուրս։ Կը հաւատա՞ս ատոր, որ մարդու շունչն է, որ կը կարեւորուի լաւ ճաշ մը տալու, կամ թէ անանկ հաւատացած ենք, ի՞նչ է իրականութիւնը, ի՞նչ կը մտածես։ Ձեռքդ համ պիտի ունենայ եւ սա պէս նեֆես, նեֆես պիտի ունենաս։ Մա ես շատ, մա բան պիտի ըսեն, սուտ կը խօսի կոր ասիկա։ Ինչո՞ւ։ Ես չիքիֆթէ չեմ ուտեր։ Չեմ սիրեր։ Երբեք։ Չեմ սիրեր։ Կա՞ հայ մը, որ չի սիրեր։ Կը շաղեմ։ Արեւմտահայ մը։ Կը շաղեմ, կը մատուցեմ, բայց չեմ ուտեր, համին չեմ նայեր, հոտէն կը զգամ, օրինակ, շաղած ատենս կը զգամ սխալ բան մը կայ ասոր մէջ, միսը օքէյ է, օքէյ չէ։ Սալատները, օրինակի համար, կարգ մը սալատներ կայ, օրինակ, չեմ ուտեր, բայց ես գիտեմ ինչպէս պիտի դրուի, ինչ պիտի ըլլայ։ Մէկ անգամ Ամերիկա էինք, 2018-ին հրաւիրեցին մեզ Smithsonian Folklife Festival կար հոն տեղը, հայերը եւ քաթալոնիացիները հոստէն բաւական մեծ գրուպով ելանք, ես իբր խոհարար գացի, հոն տեղը demonstration կ'ըլլար կոր, ուրեմն սուբորեկ բան, տիկին մը կար, ամերիկահայ մեծ տիկին էր, ինքը հոն կ'ապրէր, ինքը սուբորեկ պիտի շինէր, անհանգստացեր էր ատորը, ո՞վ կայ հոն խոհարար, ես կամ, այսինքն ես, ինձ ըսին՝ դուն կրնա՞ս շինել, ես սուբորեկը չէի շինած ասկէց առաջ։ Եւ կատակ չէ, հա, սուբորեկը։ Հա, ես չէի շինած, այսինքն, բայց գիտէի ձեւերը, ինչպէս պիտի Տպաւորուած էի։ Հա, որ պէտք է առաջ տաք ջուրի մէջ դնես, վերջը պաղ ջուրի մէջ դնես, հանես, Մէկ հատ աղջիկ մը կար, պարսկահայ էր, պարսկահայ էր, շնորհակալութիւն իրեն, եթէ կը դիտէ կոր նէ, ինքն ալ ինձի օգնեց աս բանին։ Ըրի, եփեցի, ուտողը, մա, պիչի գովեմ ես ինձի, բայց ուտողը ըսաւ, որ դուն քու ըրածդ իրեն ըրածէն աւելի համով ելաւ։ Նեֆես է, չեմ գիտեր, ես շատ wow բան մը չըրի, ինձ ռեսիպին տուին, նայեցայ, կարդացի, ասի, ասի, ասինչը պիտի դնեմ, ասինչը, ասինչը, ասինչը պիտի դնեմ ու վերջ։ Ըրի, շաղեցի, դրի, փուռ դրինք, վերջացաւ, ուտողը ըսաւ, որ դուն աւելի համով ըրիր, քան իրենցմէ։ Մատներս հետը կերայ։ Չեմ գիտեր արդեօք, բայց այսինքն դիտողութիւնները ըսին, որ աւելի համով էր։ Այսինքն ըսածս, որ իրաւ նեֆես է։ Անկեղծ խօսենք։ Այսօր Հայաստանի այս ոլորտին մէջ ի՞նչը կը պակսի քու կարծիքովդ, այսինքն ասքան ճաշարաններ ունինք, այսքան գեղեցիկ շէնքեր, գեղեցիկ համալիրներ, բայց յաճախ կը զգանք, որ ես գիտեմ ինչը կը պակսի, բայց կ'ուզեմ նաեւ քու հետդ կիսուիլ։ Բան մը կայ, missing link մը կայ, բացակայութիւն մը կայ, որ օրինակ, Լիբանանի մէջ Սուրիոյ մէջ, Միջին Արեւելքի մէջ, Եգիպտոսի մէջ, ամէն տեղ ատիկա առաջնային է, շէնքէն առաջ։ Խոհանոցը, այսինքն։ Ոչ։ Ներկայացնելու ձեւը, երբ որ մատուցողը ճաշը կը բերէ, ճաշը կը ներես, բերանը չի կոխեր, ճաշը կը դնէ հանդարտ մը եւ մէկ հատ ալ կը ժպտայ եւ կը հեռանայ։ Մեր մօտ քիչ մը կարծես բարքերու տարբերութիւն կայ եւ առաջ աւելի էր։ Հիմա դուն այս ոլորտին մէջ ես, դուն աւելի լաւ պէտք է տիրապետես, կ'ենթադրեմ։ Քու կարծիքդ ի՞նչ է այս առումով։ Հիմա բայց քիչ մը կամաց-կամաց աւելի Կրցայ միտքս բացատրել։ Այսինքն ոչ թէ միայն խոհանոցը եւ մատուցման ձեւը, այսինքն ռեստորան մը երթաս նէ, Ճիշդ։ Ասանկ չէ, ասա, ասէք, ըսէք։ Հիմա բայց բաւական յառաջացում կայ, հիմա դպրոցներ կայ, այսինքն որ եւ ռեստորան մը կը պարտադրէ որ իրենց մատուցողներուն, որ հիմա առաջ մենք 2005, 6, 7 Հայաստան եղանք, ռեստորան բացինք այդ թուականներուն, հոս Խանջյանի վրայ ռեստորան ունէինք, նորէն Աբօ Յակոբ, այդ տարիներուն։ Շատ ճաշարաններ չկար, ռեստորաններ չկար, մէկ հատ Pizza di Roma-ն կար այդ ժամանակ, մի քանի ասանկ տեղեր կային, սուրիական մէկ երկու հատ սուրիական լիբանանեան ռեստորան կար։ Աւելի դժուար էր մեզի համար ամէն ինչը, որով ապրանք չի կար, այսինքն բան մը պիտի առնէինք, օրինակ համոսը որ պիտի շինէինք, թահին չի կար։ Մենք կը ստիպուէինք Սուրիայէն բերելու, ըլլայ թահինը, ըլլայ նուռի թութուն, նար շարապը, տպս ռմմենը, Փամելա Մելեյսը, չորս լեզուով, ասիկա ինչու կ'ըսեմ, որով միշտ ամէն անգամ իմ վիդեոներս որ պիտի դնեմ, կոմենտ մը կայ, ի՞նչ ըսեր է ատի, ո՞ր մէկ լեզուով էր, հա։ Նար շարապ, օր մը եկաւ, ըսաւ, ինչու թուրքերէն կը խօսիս, կոր ըսի, նար շարապը թուրքերէն չէ, նար շարապը ըսի պարսկերէն է, բայց հոս Հայաստան, ես երթամ նուռի թութու պիտի քննեմ նէ, ծախողը ինձի կ'ըսէ, նուռի թութուն ի՞նչ է, կ'ըսեմ, նուռին ջուրը, չէ, նար շարապ, իրենք ասանկ տպաւորուած են։ Այսինքն բառեր կայ, որ չես կրնար ճիշդ նոյն ձեւը ընել։ Հիմա ո՞ւր դէն ուր եկանք։ 2005-ին այդ թուականն էի։ Դժուար էր ատ ատեն ապրանք բերել, բայց հիմա աս վերջին 10 տարին պատերազմին, որ 2014-ին եկանք, որ ռեստորան պիտի բանայինք, աւելի դիւրութիւն կայ, ապրանք շատցաւ, բաներ կայ, որ կը ներմուծեն, որ աւելի դիւրութիւն եղաւ մեզի համար, բայց նորէն պակաս բաներ կար, այսինքն հայկական ռեստորաններու մասին որ պիտի խօսիմ։ Հայկական ռեստորանները կը նեղուէի ես, որ աղուոր դեկորի դրամ կը ծախսուէր, կը մտնայիր ասանկ սրահ մը, կը հիանայիր, կ'ըսէիր, ասի, ինչ ծախս դրեր են ասի, ըլլայ աթոռները, սեղանները, ամանները, կերակուր կու գար, համով չէր։ Բայց հիմա փոխուաւ։ Հիմա աս վերջին 3-4 տարին անշուշտ փոխուեցաւ, որովհետեւ սկսեցան իրենք ալ դուրսէն խոհարարներ բերելու։ Օրինակ, իտալական խոհանոցը, ըլլայ ֆրանսական խոհանոց, ըլլայ չինական, ճապոնական, ամէն տեսակի խոհանոցներ եղաւ, եւ ուրախ եմ ատոր, որ երբ որ տեղ մը կը մտնաս, արդէն համով պատառ մը կը սկսիս ուտելու։ Ասկէց տարիներ առաջ, որ նոր եկեր էինք, եղբայրս, պզտիկ եղբայրս, աւելի ինքը սոսերու մասնագէտ է։ Լիբանան մնաց բաւական, Սորված է այսինքն։ Հոնտեղը Լիբանան արդէն experience-ը հոնտեղէն առաւ, ըլլայ սոսերու, ըլլայ բաներու, մի քանի մատերիալներ կար, որ կ'ուզէր, որ հոս չի կար, պիտի շինէ սոս։ Ելաւ վաճառողին ըսաւ, ինքն ալ վաճառողն ա մեծաքանակ վաճառող էր, ըսաւ, քեզի համար նմուշ կը բերեմ դուրսէն, ասի կ'ընեմ, այլ բերաւ։ Մենք սկսանք ընելու, մէկ ալ մի քանի ամիս վերջ մարդը սկսաւ լաւ ներմուծելու բան։ Քալեց։ Ուրիշ ռեստորաններ ալ, որովհետեւ, բայց մեզմէ բաւական վերջ, այսինքն ըսածս, որ աս ռեստորանները, որ հիմա խոհարարներ դուրսէն կը բերեն, որ կամ դպրոցներ կը բանան, որ հոստեղ խոհարարական, սկսեցաւ ատ սոսերը, ատ բաները պահանջք ունենալ։ Մարդը միշտ հիմա կ'ըսէ, դուք չըլլայիք նէ, ես ասիկա միտքիս ծայրէն պիտի չանցնէր։ Հիմա ուրախ եմ, շատ լաւ կ'ընթանայ կոր Հայաստանի խոհանոցը, ամէն տեսակի խոհանոցները, հայկականն ալ, ըլլայ օտար երկրի խոհանոցները, բրավո կ'ըսեմ, լաւ սկսեցան, ատ մատուցելու պահն ալ, ամէն մատերդ նոյն չափը չեն, այսինքն ռեստորան կը մտնաս, ժպտեր ես, Նաեւ ատի գործատէրէն է, այսինքն երբ որ դուն տեսնես, որ կրնայ պատահիլ, չէ՞, քովդ մատուցող մը ըլլայ եւ ինքը մարդը դժգոհ է ամէն ինչէն, այսինքն յաճախորդը չէ մեղաւորը, ոչ ալ վարպետը, բայց ինքը կրնայ ըլլալ հարց մը ունեցած է այդ օրը եւ ծուռ կը վարուի, բայց պէտք է ատի սրբագրել կը կարծեմ։ Ռեստորանի ոլորտի մէջը միայն համով պատառ տալը կարեւոր է։ Կարեւոր չէ, ոչ։ Համով պատառ պիտի տաս, հիմա այս քու խօսքիդ պիտի գամ, եւ դուրսը, խոհանոցէն դուրս սրահին մէջը միշտ պիտի, այսինքն, յաճախորդը պիտի, ցանկ, պիտի հանգչի։ Բարիացակամ պիտի ըլլայ, պիտի հանգչի, պիտի համոզուի, այսինքն, հիմա ոչ թէ ես ինծի գովեմ, մենք մեր ռեստորանը գովենք, այդ յաճախորդը, որ մեր քով կու գայ, ըլլայ արտասահմանէն, ըլլայ այստեղէն, կ'ըսէ, որ մենք չենք զգար, որ ռեստորան ստեղ ենք։ Մենք մեր տունին պէս կը զգանք, որ հոստեղը։ Այդ մթնոլորտը, որ կայ, որ մատուցողները կը մօտենան, կամ կերակուրները, որ կ'ուտեն, որ չէ, որ տունի կերակուրի ալ կը նմանի։ Կ'ազդէ, հա։ Անշուշտ, եւ մատուցման ձեւը ըսածիդ պէս, մեծ ռեստորանի ոլորտին կէսը խոհանոցը համով կերակուր տայ եւ կէսը դուրսի սրահի մատուցման։ Լաւ բաժնեցիր։ Կարեւորն է ասիկա։ Անկեղծ խօսինք։ Գիտես, Աբօ Յակոբ, ընդունինք կամ ոչ, 2015 դնենք, այդ օրերէն սկսեալ Երեւանը ուրիշ համային համակարգ մը ունեցաւ։ Հիմա շատեր ասիկա կ'ընդունին, շատեր չեն ընդունիր, բայց իրականութիւն է, որ եթէ սուրիահայերը չկային եւ այս խոհանոցին զարկ չտային, մենք մեր քաղաքին մէջ, որ մեր սիրելի քաղաքն է, այսքան համի հարստութիւն պիտի չապրէինք եւ միշտ այդ կարօտով պիտի ըլլայինք, դուն Հալէպին, ես Պէյրութին հանդէպ։ Այսօր դուք բաւարարած էք, օրինակ, ես երբ որ գամ եւ Աբօ Յակոբին քով պարզ սենտուիչ մը ուտեմ, Պէյրութի Պուրճ Համուտի Չիֆը կը յիշեմ, որ այսօր փակուած է դժբախտաբար, բայց ասիկա ինչպէ՞ս կը գնահատես դուն, ինչպէ՞ս կը կշռես աս մօտեցումը։ Իրականութիւն է կամ ես քիչ մը կը չափազանցեմ։ Հիմա ես կ'ուզեմ ըսել, ինչպէս ըսեմ, որ ինծի սխալ չհասկնան։ Մենք չենք թերագնահատեր։ Չէ, չէ, ես քու հարցումը պիտի գամ, բայց աւելի հինէն պիտի գամ, որ նորը բացատրեմ ինչպէս է։ Արեւելահայաստան եւ Արեւմտահայաստան օրէն խոհանոցները ուրիշ էին, որովհետեւ մեր քովը ցաւօք սրտի Օսմանեան կայսրութեան տակ էինք, իրենք ազատ էին, բայց աւելի ռուսական, այդ միւս կայսրութեան տակ էին։ Ազդեցութեան։ Այդ տարի մեր քովը աւելի Արեւմտահայաստան ինչու համար, ուրեմն ժամանակին սուլթաններէն մէկ հատը Օսմանեան, չեմ յիշեր որն էր, փորը սիրող էր, ֆարաման հաներ է, օրէնք դրեր է, ամէն օր մէկ հատ ճաշ պիտի պատրաստէք ինծի։ 365 օր է տարին, ամէն օր մէկ հատ նոր ճաշ մը պիտի ուտեմ։ Ու սկսեր են, արդէն գիտես, Օսմանեան կայսրութիւնը շատ մեծ էր, մէջը կը մտնար Հայաստանը, Սուրիա, Լիբանան, այդ տարիներուն, որ շատ հին տարիներուն, ամէն մէկ քաղաք, ամէն մէկ գաղութ, ամէն մէկ երկիր բան մը կը պատրաստէր, արդէն սուլթանը անկէց վերջ, մէջէն մի քանի բաները որ ընտրեց, որ մինչեւ հիմա կը քալէ, famous եղեր է, արդէն այդ բաները մենք օրէն ունէինք հարուստ խոհանոց։ Արեւմտահայկական խոհանոցը հարուստ էր, համեմունքներով լեցուն էր։ Այստեղ Հայաստան օրէն չունէին, այդչափ համեմունք չէին օգտագործեր, եւ այդ ռուսական, այդ սովետի տարիներն ալ, այդ բաներն ալ, ես չեմ ըսեր, որ շատ համով բաներ ունին։ Տարբեր են, այո, այո, տարբեր են, հա։ Ադոր համար, երբ որ մենք եկանք Սուրիա, այդ պատերազմը որ եղաւ, Հոն պիտի տանիս մեզի։ Սուրիացիները ոչ շատցան, Սուրիահայերը։ Սուրիահայերը, sorry, սուրիահայերը որ շատցան, լիբանանահայերը որ եկան, արդէն մենք մեր խոհանոցէն բերինք հոս, մենք մեր համեմունքները բերինք։ Իրենք ալ սկսան ուտելու մեր համեմունքները, իրենք ալ շատերուն քիմքին եկաւ, շատերուն քիմքին չեկաւ։ Օրինակի համար ես քովս որ մսալոշը որ կ'ընեմ, Լահմաջունը։ Լահմաջունը։ Ադոր ա պիտի գամ, ինչու համար մսալոշ ըսեր են։ Հիմա կը բացատրես։ Իմ համեմունքներս շատ են, շատ յաճախորդները կ'ըսեն, որ մեր Ծանր է, հա։ Դուրերնից չեկաւ։ Եանի Չսիրեցինք։ Մեր համեմունքները ուրիշ են, շատերը կ'ուտեն, կը սիրեն։ Օրինակի համար թաբուլեն, երբ որ պիտի մատուցեմ ես թաբուլե, մէկ հատ մատուցողի, միշտ մենք խոհանոց եւ մատուցող contact ունենք։ Կը հարցնենք ով է յաճախորդը, որ մէկ երկիրէն եկեր է, ադոր հիմա որ մենք, հիման վրա որ համեմունքները մեր ձեռքն է։ Օրինակ թաբուլեն, Հայաստանի հայերը շատ թթու չեն սիրեր։ Թթու շատ չեն Լեմոն, այսինքն։ Լեմոն շատ չենք դներ։ Ադոր համար լիբանանցիները լեմոնի խենթ են։ Թթու շատ կը սիրեն, սուրիացիներն ալ նոյնը։ Ադոր համար կը հարցնենք, ո՞վ է յաճախորդը, ուրտէն է, մեզի ըսեն հայաստանցի է, մենք արդէն խոհանոցը քիչ մը համեմունքները թեթեւ կ'ընենք, լիմոնը քիչ կ'ընենք, ադոր հիման վրայ կը մատուցենք։ Այսպիսով միշտ contact ունինք իրենց հետը։ Սիրելի Անդրանիկ, կարեւոր հարցում մը, աս ճաշի ոլորտին մէջ ալ պատերազմ կայ։ Այսինքն մենք եւ թուրքերը կը կռուինք, որ, օրինակ, տոլման ով առաջ շինած է, տոլման որու կը պատկանի։ Իսկ պաղեստինցիները եւ իսրայէլցիները պատերազմ հռչակած են հմմոսի մասին եւ տարբեր ճաշերու պատերազմներ կան։ Քու կարծիքդ ի՞նչ է աս թեմայով, ի՞նչ է քեզի համար, դուն որպէս հայ, ասենք, խոհարար կամ նախաձեռնող, ավելի գեղեցիկ ձևով, ինչպէ՞ս կ'ընկալես, եթէ, ասենք, թուրք մը գայ եւ ըսէ, որ աս տոլման չէ, եղբայր, ասիկա, եղբայր չըսէ, կամ ըսէ, Անդրանիկ, ասիկա թրքական է, հայկական չէ։ Okay, կ'ըսեմ, ուրախացիր ատով։ Ի՞նչ, պիտի կռուիմ իրեն հետ, պիտի պատերազմիմ, որովհետեւ դեռ մինչեւ, եթէ 100% գիտնամ նէ, որ մեզի է, այդ ատեն կը պայքարիմ։ Օրինակ, ես մը լահմաջունը, ես կը պայքարիմ, որ 100% մեզի է, որով պատմութիւնը գիտեմ, ուրտեղէն եկեր է։ Ի՞նչ է պատմութիւնը։ Ասի նոր կը լսեմ որ ես։ Անունն ալ մենք հայացուցած ենք։ Արաբները, արաբերէն է, չէ՞, լահմ բաժին, այսինքն արաբերէն է, գիտես։ Լահմ, միս եւ աժին։ Ինչու ավելի արաբերենով հռչակաւոր եղեր է։ Հա, չեմ գիտեր։ Մենք ալ լահմեջուն կ'ըսենք, գեղեցկացուցած ենք։ Որ հիմա թուրք, ես ասոր, ես մէկ հատ յատուկ վիդեօ ունիմ լահմեջունի մասին, մէջը թուրք աղջիկ մը comment գրեր էր, որ ասի մեր կերակուրն է, դուք ինչու հայկական կ'ընէք որ։ Ես ա դարձայ ասի, եթէ ձեր կերակուրն է, ինչու համար արաբերենով կը հնչէք։ Բառը արաբերէն է։ Ըսէ, օրինակ, yufkalı et որ կամ etli hamur, թող այդպես ըսեն, ինչու կամ karnıyarık։ Ադի մէկ կողմ, ադի, okay, karnıyarık ասի իրենց թրքերէն բառն է, իրենց կերակուրը karnıyarık իրենք դրեր է։ Բայց ասիկա թող իրենք թրքերենով ըսեին այդ բանը, իրենք ալ լահմաջուն կ'ըսեն, լահմաջուն ինչու կ'ըսեն, لحم بالعجين, ինչու արաբերենով, ինչու, այսինքն, երբ որ իրենց են է, ինչու արաբերենով դրեր են այդ անունը, ինչու չեն թրքական բառերով չեն գործածած ադի եւ տարածված, որովհետեւ ասիկա Սուրիայէն ելեր է լահմաջինը, հայերը որ եկեր են Սասունէն, սասունցիները ամէն փռապան էին արդէն ատ ատեն։ Ես պատմեր եմ ասի վիդեոներուս մէջ, սասունցիները փռապան էին։ Ատ ջարդէն առաջ, որ անգործութիւն կար, բան կար, կու գային դէպի Քիլիսի կողմը, Քիլիսը սահման էր, չէ՞ որ, Քիլիս կը մնային տարիներ, կամ կ'երթային Քիլիսէն տուն կը վարձէին, Հալէպ կ'երթային, փուռ կը բանային, կ'աշխատէին, ետ կու գային ընտանիքոց, որով Սասունը քիչ մը հեռու էր։ Այսինքն դժուար կ'ըլլար, այսինքն։ Ա ժամանակին ալ օթօ չի կար, բան չի կար, էշով, կառքով, անոր համար Սասունէն կը գաղթէին, կը մօտիկանային Հալէպի սահմանին, որ բաները կայ, քաղաքները կայ, Անթեպը, Քիլիսը, Մարաշ, այսինքն շատ քիլիսցիներուն արմատը որ քաշես, սասունցի են։ Սասունէն եկեր են, Քիլիս մնացեր են, ասած 1800 տարիներ, այդ թուականներուն։ Եկեր են, փուռ բացեր են։ Հիմա հայերէնով մսալոշ կ'ըսեն։ Կամ մսաշոթա կամ մսաշոթա կ'ըսեն։ Բայց մսա բառը, մսա, ինչ, հիմա արաբներուն քովը ամօթ բառ է։ Ամօթ բառ է։ Ըսեր են արաբները, խայո, մենք չենք կրնար գոր հնչել ասիկա։ Փոխեցէք։ Փոխեցէք, ասի մեր բանով ուրիշ իմաստ ունի։ Ուրեմն հայ եղած է, եւ յարմարցուցած են لحم بعجين։ Հա, ըսեր են, որ մենք հայերէնով ասի չենք կրնար հնչել, այդ մսա բառին համար։ Պատճառով։ Ադոր համար لحم بعجين, այդպես ա քալեց։ Բայց գիտեմ, որ Սասունի փռապաններէն ելեր է։ Անշուշտ վերջը ռեսիպիները փոխվեր են, ձևերը փոխվեր է, շատ հիմա տեսակ լահմաջուններ կայ աշխարհի, մսալոշ կայ։ Այդ անունի պարագային յիշենք Ստեփան Պարտամեանը եւ ողջունենք, միշտ կը նեղանայ, երբ որ կ'ըսէ մենյուն բանամ, karnıyarık կը կարդամ։ Հիմա karnıyarık-ն ալ հոստեղը կարնի երախ, երախը բանն է, դէմքը, դունչ։ Դունչի, հա, երախը ադի է։ Այսինքն հայկականացուցեր են։ Հա, ճիգ մը կայ կերեւի, հա, բայց ինքը ադի չըսաւ ինձ, հետաքրքրական։ Karnıyarık, բայց հիմա շատ կոպիտ կը կարնի, գառնուկի, յանի երախ, յանի ադիկա բաներ են, մօտեցուցեր են, որ հայկանականացնեն քիչ մը։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Աս բոլորին մէջ մեծ երազներդ ի՞նչ են, օրինակ, կ'ուզես լաւ փառատօն մը ըլլայ Հայաստանի մէջ, սփիւռքեան ճաշ, արեւմտահայ ճաշեր ներկայացուին։ Մտածած ես բնաւ, որովհետեւ Գիտես, շատ ծանրաբեռնուած է գործդ, կը մտնես գործի ամբողջ օրը նուիրուած յաճախորդներուդ, մանաւանդ ամառը նոյնիսկ քեզի չենք կրնար բարեւել, եւ լաւ է ատիկա, բայց ամէն մարդ երազ մը կ'ունենայ աս ոլորտի մէջ, կա՞յ նպատակը, որովհետեւ ինչքան խօսինք քիչ է, հարստութիւն է, ասի նաեւ հիմա մենք մշակոյթ կը խօսինք որ խորքին մէջ։ Ի՞նչ են երազներդ։ Պարոն, պիտի հիմա վրաս պիտի խնդաս։ Ես երազ չեմ դներ։ Ես ամէն ինչը Աստուծոյ վրայ կը ձգեմ։ Մը գիտեմ, շատ Հաւատացեալ ես։ Այո, փորձութենէս, այսինքն, տեսեր եմ։ Բաներ եղեր է, որ իմ կեանքիս մէջը ես իմ միտքիս ծայրէն չէր անցներ, օրինակի համար։ Օրինակ, իմ Ամերիկա էր, ինձի պիտի գան ալ, ռեստորանս պիտի մտնան ալ, ինձի լահմաջունին համին պիտի նային ալ, հոն Ամերիկա պիտի երթամ ալ, ատի ինձի համար, օրինակ համար, chance մըն էր, երազ մըն էր, եղաւ, ձգեցի, գացի, experience մըն էր ինձի համար, դեկա։ Կամ օրինակի համար, աւելի շատ, հիմա վատ բաներ ա եղաւ, շատ բաներ, լաւ բաներ ա եղաւ, ատոր համար ամէն ինչ ես Աստուծոյ վրայ ձգեր եմ։ Եւ ես համոզուած եմ եւ հաւատք ունիմ։ Ինչպէս որ կ'ըսեն, գործերդ ամէն Աստուծոյ ձեռքը ձգէ, ամէն գործերուդ մէջ Աստուծոյ ձեռքը կը տեսնաս։ Ես ատոր համոզուեր եմ։ Ատոր համար շատ մեծ պլաններ չունիմ։ Այսինքն, օքէյ, անցեալները Դուբայէն չորս-հինգ հատ խոհարար շեֆ եկաւ քովս։ Ամէն աստղերով։ Այո, աստղերով էին, այսինքն, ինչպէս քովս եկան։ Մեր տա ուրիշ ռեստորան մը կար, անունը պիտի չտամ, հոն պիտի երթային, բայց օթոկայան իջեր եղեր իրենց ամենամեծ շեֆը, ըսեր, ես Աբօ Յակոբին քովէն սուջուխ պիտի ուտեմ։ Այդ աղջիկը զարմացած, որ, օ, մենք Հայաստանի մէջ բրենդ ունինք, որ Իմարաթ գիտեն իրեն մասին, ինքը չէր գիտեր, որ մենք այստեղը, շատ ուրախացաւ ինքը, այսինքն, եւ շատ ալ հպարտ զգաց ինքն իրեն, առեր էր, բերեր էր, ինձ կ'ըսէ, որ շատ լաւ անուն ունիք աշխարհի չորս կողմը։ Պարոն Աբօ Յակոբ։ Ես չէի գիտեր բան, սա, ճիշտ ասած, այս ուրիշ ռեստորան պիտի երթայինք։ Բայց հոս ուզեցին քովդ, որքան յատուկ միայն այդ համով սուջուխին եւ մնացած կերակուրներուն, ատիկա օրինակ համար ինձ համար ես չէի յուսար, ասանկ հարստութիւն է։ Ինքն իրեն Աստուած ղրկեց, ես անանկ համոզուեր եմ։ Ես սխալ բան մըն ալ ըլլայ, եանի, այսինքն, շատ չեմ նեղուիր։ Գիտեմ, որ անկէց մէջ բարիք մը կայ, ամէն չարիքէ մէջ բարիք մը կայ։ Անկեղծ խօսինք։ Վերջին խօսքդ ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Հիմա մենք պիտի բաժնուինք։ Յայտագրի վերջին մասն է։ Աբօ Յակոբ, ի՞նչ կ'ուզես ըսել։ Ես իմ ասպարէզիս մէջ մտնալով ըսեմ, մեր հայկական խոհանոցը չմոռնանք։ Արդէն հայկական խոհանոցով մեր մշակոյթը կրնանք պահել։ Օրինակի համար, ես հիմա իմ վիդեոներս, որ արեւմտահայերէն կը խօսիմ, ամէն կոմենտներու մէջ ինձի կ'ըսեն շատերը, որ շատ շնորհակալ ենք, մերսի շատ, որ մենք ձեզի կը հասկնանք։ Անցեալ օր տիկին մը Ամերիկայէն ինձի, սա ուսուցչուհի է ինքը, ինձի գրեր էր, որ քու վիդեոներդ իմ դասարանի աշակերտներուս արեւմտահայերէն բաժնին մէջը, երբ որ խոհարարական բնա, քու վիդեոդ կը դնենք կոր, որ պզտիկներուն ականջը լեցուի։ Ըսաւ, բայց խնդրեմ, կրնա՞ս աւելի մաքուր հայերէն բառեր օգտագործել։ Մաքուր, այսինքն խաշուած։ Խաշուած աւելի, աւելի խաշուած, ինչպէս, օրինակ, ես սինի քիֆթեն որ պիտի ասեմ, ափսեայ քիֆթէ։ Ափսէ ըսէ ըսաւ, պղպեղ ըսէ, չեմ գիտեր, ուրիշ բառ, անանուխ։ Ձավար ըսէ պուլղուրին տեղը։ Ես ալ գրեցի, որ եթէ այդպէս խօսիմ, արեւելահայերը պիտի չհասկնան ինձի, որովհետեւ ափսէն պնակն է արեւելահայերէնով։ Այո, այո։ Պուլղուրը, հիմա երթամ շուկայ, իրենց ըսեմ, որ ձավար կ'ուզեմ, ինձի բան, ցորենը պիտի տան, հոստեղը ձավարը ուրիշ է։ Ճիտապուրի կորկոտը եւ այլն, հա։ Հա, պուլղուրը պուլղուր գիտեն, հոսա պուլղուր գիտեն։ Այսինքն բառեր կայ, որ ես իմ վիդեոներուս մէջը ուզեմ չուզեմ այդ բառերը պիտի օգտագործեմ։ Այսինքն չես կրնար, շատ խաշուած, տապկուած, եփուած մաքուր հայերէնը կրնամ ըսել, դարչին։ Հիմա ուրեմն կասիա պիտի դնենք մէջը։ Կասիա, լաւ, օքեյ, Մեր դրացին աղջիկն է Կասիան։ Օրինակ, ազատքեղ։ Երեկ շուկայ գացի, ըսի ազատքեղ ունի՞ք, գերսերը էդի ոռնայ։ Ազատքեղ։ Մաղդանոս, պետրուշկան, օրինակի համար։ Օրինակ։ Անանուխ, նանա։ Այդ բոլորը գեղեցիկ են, իսկապէս, խօսիր ինչպէս կ'ուզես եւ վստահ եմ, որ այդ ուսուցչուհին ալ հիմա որ մեզի դիտէ, պիտի Ես կրցածիս չափ, ձեռքէս եկածին չափ մաքուր, մաքուր, մաքուր հայերէն։ Եկէք մաքուր խօսինք, ուրեմն։ Եկէք մաքուր խօսինք։ Հիմա ես քու հիւրերդ, որ հոս կու գան, կը տեսնամ ամէնը մտաւորական, սրբազան, ուսուցիչ, ամէնուն հայերէնը շատ խաշուած, ես ատչափ խաշուած հայերէն չունիմ։ Շատ լաւ էր։ Ես կերակուրներով աւելի բան եմ, այսինքն սիրտիս խօսքը իրաւ որ պիտի ըսեմ, մեր մշակոյթը միշտ պահենք, ամէն արհեստ, ամէն արուեստ, ըլլայ խոհանոցը, ըլլայ ամէն ինչով, ասչափ հայ մնացինք արդէն աշխարհի մէջ։ Ատ ալ պահենք, պահպանենք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Սիրելի Անդրանիկ, մեր համադրողին առաջարկով քեզի շատ արագ հարցեր պիտի տամ, որ կ'ակնկալեմ շատ անկեղծ եւ արագ պատասխաններ։ Քու սիրած գիրքդ։ Իմ սիրած գիրքս, Սուրբ Գիրքը։ Սիրած գրողդ։ Շատ կայ։ Մէկ հատ։ Աւետիս Ահարոնեան։ Սիրած ֆիլմդ։ The Godfather։ Սիրած երգիչդ։ Փոլ Պաղտատլեան։ Սիրած երկիրդ։ Անշուշտ Հայաստան։ Եւ սիրած ուտելիքդ։ Համմուս։ Այս բոլորէն վերջ, այն հայը, որ քեզի համար իրապէս հայութիւնը կը ներկայացնէ, ո՞վ է։ Կերպար մը, աստղ մը, արուեստագէտ մը, գծագրիչ մը, կրօնաւոր մը, որ ամբողջութեամբ մեր ժողովուրդը կը ներկայացնէ։ Կը մտաբերես, երբ որ հայ ըսեն քեզի, քեզի համար ատիկա է հայը, իսկական հայը։ Շատ կայ։ Մէկ հատ։ Չեմ ուզեր մէկ անուն մը տամ, միւսին Այդպէս ձգենք։ Այսինքն շատ կայ, կրօնական, գրող, Մէկ հատ։ Պոլիտիկ, Մէկ հոգի։ Զինուոր, դժուար հարցում է։ Դժուար հարցում մըն է, զանց Շատ, շատ կայ, որով։ Անկեղծ խօսինք։ Յարգելի ակնդիրներ, այսօր հիւրս Անդրանիկ Քիլիսլեանն էր, Աբօ Յակոբը, խօսեցանք տարբեր թեմաներու մասին, անկեղծ խօսեցանք։ Նաեւ աւարտին յորդորս է, որ տարածէք մեր տեսանիւթերը, նաեւ հարկ եղած պարագային մեկնաբանութիւն մը թողէք, լայք մը սեղմէք կամ նոյնիսկ քննադատէք միայն յարգանքով, եւ այս բոլորը անշուշտ անկարելի պիտի դառնան, եթէ չըլլար Գալուստ Կիւլպէնկեան հիմնարկութեան անմիջական նեցուկը եւ զօրակցութիւնը։ Բարի ձեզ։